Atala Fatilo Samoa Entertainment TV, pa umone po mai asa lue, usiman pa afonga ya tamua, ole nei po yang po. Ele I avanea le manongi la laoa, ole falei ole staki si Amerika Samoa, e alofia ia le fionga le palemia, fia me Naomi mata afa malana au malanga a o mawai le avanoa I Satala, ile umane ole feilo inga fa ale vau malo. Ole falei ole staki solo numero sili ai tangata anu atu I Samoa olo ngare lue ai. O sili el fast food to sanga talo na tina e mayai a inga o Samoa e sifo. O manu ia I tamau a inga o tatu tino I tupe fa moli mai fa nau ma a inga olo o fai ngarwe ngai le staki si. Taimine, olo o tatala mai pea ava noa mo ngarwe nga fa fai taimiri falea. Ole taimi mua mole o moli mawina ai tala fa solo pito le falei o le staki si sa tala le to ninga mu. E sui ai le toni nga pa solo atoa o so malava. E este mai le asia singa le falei ai sa tala. Isi vai ngo sa o feosio sia inga a inga Samoa wano futuma wai le territory. Ai mana tua mai pea a inga mai tu malo. Ole angai fanua ma le alofa. E peo na moli mawina I ta inga sua. Na faya I le soforeile. E ta walunga ai maftanga le au maua. Ua ose fa au poponga I tala fa asolopito le vafetau sia ai. A Samoa na lua. Ule masino se te molto sanganei le malanga mai a Amerika Samoa. Ai se Itali malo Samoa ila na fontanga fa alto sanga. Le ua fa aingo ai nei ole atoa Samoa lua o lua ia pia. Ai ole se singal fenga malo le fasil falei ole staki si satala. Ua o se vaenga le ole fa aftai. Malo I ai le langolango ia fo itama whanau wa Samoa. Olo sa ili manuia mo le tamau ainga o Samoa na lua. O toe maua fo leo aisa ma maliwana o fuala au whaasai nei lu tātua tunu. Peita e whaato ia le fo ina toe o so whaia leo le stofi. Aso lua sul valu Iulai pe on sauno ia il komsina o mtanga aluenga. O leo mfalpuipui le sunga awa Paulo ngoi tino Filipo li feilo inga matu stala. E le afiafio le sfraile lua sfuluiva Iulai. To whaila to wapiona mo lia mai ei. Mai o le nei ngaluenga sa whaatino ina le afio angale I whaato ia. O niso mea whapeona maua mai le mtanga ruenga ia e awhia ai le pola a whasaina leo le aisa. E tusalo na mamafa ma le tolu tesi ma le lima kalama. Ia o nisi foi o la au marijuana. Ia ngata foi lea ia o nisi o paipa po utensils le whaonga ina e whaatino ai le ulaina o le pola a whasaina nei. E lua ni la au malosi wa pea ona tau fia mai ei na sun tanga ia tui leituda. O nei la au malosi e le I resta la ina nei la au malosi. E le ngata fo ilea ia o nisi na o number plates, po fake number plates ia le whaonga ina nei I la tau nei. Lo wa pea na mo dia mai leo. Ue foi laptops mai si inga masini electronics ia na maua mai whale o lena whapeona o se whai e tanga runga na. O lea whainga o se leni na maua mai e lea se whainga rea leo e lima afe lua se lau lima se futala ia ma lima se futala Australia le tonta tanga I mai lewa tatia tulu monei le ngata foi lea ia o misi o meu whapeona a mai en tanga runga. E whaisina tele o mea na maua toi I le whare le aso nafi. O lo I le lisi o mea na sis o mea leo pen tau fia o mea leo nafi. E olo o ave anga I tau fia tanga runga ave le store tanga runga o tai whale ata. Se I tanga I fo I le tanga runga ia I latou I olo o whapeona a fia mai o latou mota I tale penga whale. Pe leo nisi nei o mea tō tino I la tō nei o lo maua mai I le whale lea naus whai e le tanga ruenga nafi. E whai ala sina te leo mea whainga ruenga nei leo amino o equipments mo mea o speakers o mea whainga ruenga tango tā o mea water blaster, transformer, whai asinga air compressor, whai asinga tango tā o ngi. Me tō tino na maua mai I los whainga lea tanga ruenga nafi. Tō whai la tau tau le o mōria mai o niso I la tau nei tō lua. Tō wha tō lua. E iai ia the previous convictions. Pe sa mōria mo I la ua.
tasi na mo dia mo mua ho ia fala au yo isa le fala au le me o le si ri o le to fale si tasi o le susu ngan tanga ngal temini o lo o tau masalo me o ia fenga ngal mes o se IT officer mes mo to I los fengalan tanga o le au mai tau ina tanga ua nga ia I lumale le soli ngā tūla whono leo le whaunga ina whala a whasa ina leo le eisa. Tau no au apa au lo ngā lue whaatasiai ma ofiso leo leo inu I tua. E le tau mata I tuina lava po o whea o lo whaau I mai ai le eisa. E o mai nei, o lo whaapuna whanau a le eisa I Samoa ai leo mawhai lava e leo leo. O na o lātou whaamaonia pe wanga o si al whala au whasa ina le nei I lo tātou atunuu. O le whaatupula I o le soli tūla whono pe on sauno au apa au sanga mata I tuina I nei. Tua oi whaavao malo ma salomia le whaulu whale mainga. Ai o le alu ilungo le soli tula whono le aisa o ma salomia o nisio o loa taungata o mau atu I whale o le autu le aisa e iai fo ini so tanga I nisi soli tula whono. E le foto finga taitai ta maitai e to lua o ato ai neilo la ma yaso mua ino foa ofisa sili. Mtanga luenga le malo le ufaitau masina talo na avanua no foa. Mai ololona lima ile nei oso talon whaalau lo whaalau I tele le fionga le pālemia fia me na o mi mata afa. Waieni tofinga o whaaululungo matanga luenga ua whai ngā whonoina I le aso ana nafi. Ma ua tofia nei ia le whawalii unutoa au e lua whonoti. I le tofinga polisili o le matanga luenga ofisa o tainga mawhamatalanga teknolosi. O le whawalii sa avea ma pule whaatonu o le ofisa o le pule whaatonu I tausanga o mawai. Ia ma le tufinga lona lua ua tofia iai ia le sunga ia pativaine pe teia te vita. I le tufinga o le pule sili o le pulenga o tangata tawhau mai mo mai. O pativaine o lo o tautua nei I le pulenga o tangata tawhau mai mo mai. Ia mo le tele o tausanga. O tawhinga nei sa whautuaina mai e lātou sa whaatinoina ia wha tannoanga. Ia ma ua whausia e le kāpeneta ia le lātou whautuanga. Lo tali ai pea whaulu po ofisa silio is fo imtanga luenga al malo il terminei e awhia il mtanga luenga al soifua malo loina. Pulenga o tiutem tupe maua maisi. Sa no le fionga al pālemia o malo New Zealand le vaya Sene. Ilona whaalo longia o le wala aulia al malo Samoa le whaamantunga. Le atuanga o le ono sfulto sanga o le whengainga whaale wo. Alona atunu ma Samoa. Sa no Jacinta Ardern o lana malanga mai o semanatu. Na tupuana ili taimi na fio to el pālemia o Samoa I New Zealand. Fionga fia me na o mi mata afal masino Juni. Ua stasi fo ileo avanoa mo malo e lua to e te pai I taimi ua tuanai. Mo le anga inga ile lumanai. Le afiwa se lawa na lua na avea I Samoa se motu mua al Pasifika. Na tuto atasi mai le latai le 5 sanga o ilalo le vainga al malo New Zealand. Ai lua masina mulmuliane sa inil whenga inga whaale wo. Mga lulue wha atasi mo le atina ino tangata Samoa. Mga lulue wha atasi ai le ngangol wha paanga. O le nafia ngainga e peon sao no al Pālemia New Zealand sa avea mata ialai o mai nei. O le fia ngainga whaale wona sa inia e le Pālemia mua o le malo Samoa. Fia memta afa whaumina mulinu ule lua. O le tua a o le fionga le Pālemia o Samoa le terminei. Fia me na o mi mata afa I le aso mua au kuso o le awhiwa se la wano lua. Le unga tonu le na o le malanga mai o le Pālemia o New Zealand Adren o le whaamantunga o le fia ngainga. Le umalanga e au fia I le minista o tu manga Carmel Sepuloni, minista o tangata atumotu, au Peter William Seal, taitai o le vang wha upwhai o angaia le malo Christopher Luxon, ia masui o vaenga wha upwhai tutonu o le Pālemene le malo I New Zealand, maisi. E tu ua au kilani le umalanga le tai au le songfua asau, matoe tali wai I le aso wai. Ua manuia taulu manga o le whaunga, ale Universitea wa Samoa I le tai au le sfraile. O le porkalame au fia il tuftu whainatu o whailonga tikeli tata SS, ua whaamanuia I nai whanau, peitai. Na mai tawina, o le vasenga na pito I sili o na tō tele ia le au whaau umayai.
O whailonga tikeli o le whaapisinisi ma whaatawa inga po le Bachelor of Commerce. E to o fitu se fulu valu ali imtamaita ina whaamanuia pena whaau umayai. Mai le fitu se fulu valu ilato na e to o whaa na mawaina whailonga mawalulunga. E au fiai e ka whaauli na ia mawal whailonga mawalunga o le top economic mea tautamau ainga. O Grandua Leota na ia mawal le top marketing whailonga tikeri mawalunga i mea tau marketi. So te ria tapuma na ia mawal le top overall accounting degree. Alva Sene Tulimatala na ia mawal le top commercial law degree. Politikeri i mea tau tula fono whaapisinisi ma whaatawa inga. Ma Maxine Taula na ia mawal le top management mea tau pulenga. Whailonga mawalunga o whaapisinisi ma whaatawa inga. Lau Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua whae ungol nei vai asos wha popo ngai le vai aso fau le alo fau le atua ai wha soifua ia.